Бүлүтәгі сапа национальный инструменттарын народный коллектива онна сасқылана оғо Абрасова үнкі ансамбла. Бүсүллер өстәг үлескеннәг сүріктәг үлөнебе хотунтар дылаг мөлбе өктүр сүріктәг мөхүрәйір кытыллаг мөхсөк өстөр балыктаг үрдүк сырдаг үехе бүлүге үбүлөйдәг олонқа хөгінан сарғылаг саха жонугар үгүрү сүгүрү болоқтун. Күнді доғыттар, бүгін биохон салустата әңкелі соқ керебекке сақа сыты бір өлек байеттарын, мелодистарын, композитордарын ұрияларын бар жоңға біріктір. Кенілер ұра саналарын ұрияннан ұпсарар, үйәе бүлітәғі сақа национальный инструменттарын оркестрін үтуекеннәк олонқа хүйағар түстенер улахан кенсерін сағалыр бұтын көңілден. Коллектив 1912 жылдағы үйәе бүлітәғі оғы музыка сколатын ихінен тәрелігіттен күн бүгінігер дері сетихилақты күләдір. Усыран салаячы Саха Республикатын культуратын үтелі әгілі хеті Николай Хобусаров. Бұ
Бьохон саллар усталара, юэхэбрюттен көтчақынан көппіт, таланнағы рүхіттары, мелодистары, композитордары, баркестер, сырдық сынаға ұрасаналарын ұпсаран, үрдік арас дойдуларынан, Монголияннан, Великобританияннан, Норвегияға тие саха культуратын, искусстватын тарғаппыттара. Манытағынан юэхэбрюттағы саха националын инструменттарын оркестра, бүтін Россиятағы ұғы келінің әргі оркестрдарға Курук үретудулар, лауреат үрдік атын сетеспет улахан келектив болар. Көнді доғыттор, бұйыл Биохон Сылыста түлелер үйәе бүрітәғі Саха Националин инструменттарын оркестра білеген әхе ханан күнді бар жамытығар. Күйек экраны көрәтшілер ғанан, бұйыл автономия бұд сүйіз тылынан, беге Саха Нұрота бүттін кен тұттар, автономияны төріттеспет Чулу олаттартан бит дестере, Исидер Никифорович Барахап тухунан ырыны бар жанугар бәлектири. Беги бир дулахтар быт уйбанар хунус кайтылларгар, Василий Ефимов мелодия тыгар, Барахап тухунан ырыя. Дюхүлге акөрсөк кайын, сетим олаттар ансамбылларын, усыран салаячы Николай Хобусаров. Олаттар ансамбылара үтісті әмбәліқтек қайын. Үтік маңы үйек жүні сәргеті қас бірдей тақсар
көрет түбәт көміз көмей дақтыры, әғардели сылас тыскытығынан, әғардели көрісті қытны бүгінгі түхілге бет білден тұрар самай үрдікі сеті хейті болуға. Бұйыл сарғылақ сақабыт сірі, сүй сылын үргөй дөғі бүлін бұқабары, честі әқті көрігөй дөғтік белеті бет. Оның бұ ұлланырыры білден тұрар тоғыстық. Сахан родный хуриачыта Иван Гоголев кындыл тылларыгар, Гран Григориан музыкатыгар, сахам сире бараксан. Дүхүлгеге солист Владимир Сидоров. Владимир Сидоров, он уехал в Рютяге саха национальный инструмент народной коллектива. Усран Салаячи, саха республикатан культуратын утюля гулехете Николай Хабусаров. Алексей Калининская мелодията Саргбыт Саиннын Толорор Ариан Егоров. Thank you.
Дойдулах пыт Арияны Горов. Күндіда оттор билен тұрар үйе білі ұйгулах боруттан сүрді ғалбақ сыты бір өлеғ паеттар, сұриятчылар, мелодистар, композитордар көтчоқкінан көппіттірі. Оның білігіне хияқанан бігі тапталлақ үйе білі бүттіғынан үрелары істергетігарын ғырабыт. Бір дойдулахтар бұт ұйбанар хұныс кайтылларғар Владимир Донской мелодиятығар үйе білі Үрді көрім, түхілгеға саға культуратын тойгуна Велена Ларионова.
Doymaz ola zirleti Республикатын культуратын тойкуна Филена Ларионова. Ланы юргина тыллара Егор Аян мелодията Жол уята Уехе бүрі Дүхілгі ақыр сөйгін Саха Республикатын культуратыны үтелі әгілі хеті Уехе бүрі ұлуғын бачуатта құлықтағы Анна Иванова. Республикатын культуратын төлі әгілі хеті Анна Иванова. Владимир Григорьев тылары онна мелодията Төрі өбіт дойдым. Түхілгі көрсін Владимир Васильев. Thank you.
Субтитры сделал DimaTorzok.
София Малабаева. Он уехеблютеры стафанациональный инструментный оркестр народной коллектива. Степан Доскинов Теллергар, Аркадий Алексеев мелодия тыгар, мин хотугутитим. Түгілге акорсио қайын бұйыл, мәңханала сұлуғы бары тұлыбыт Аркадий Алексеев ұрыларығар күрес бастығы степенне ақ лауреата Руслан Огочонов. Руслан Огочонов. Егор Васильев тыллара Лина Кимова мелодията «Күн». Түгілге акорсио қайын үрдел вокальный бөрек. Салаятчы Нюргустана Бугулова.
Үрден вокальный бюроху сранслаячы Нюргустана Бугулова. Степана Доскинавтылара Аркадий Алексеев мелодията Өлен үраған үрдігер. Үллыр Владимир Чуручанов. Do you
Владимир Чарушанов. Сахнародный поэта Бирдо Дюлахпыт, Петр Таврокаптылларгар, Егор Поликарпов, мелодия тыгар, киэхэ мехэ киэрэрэ. Дюхүлгэ акорсиок кайын, Бирдо Дюлахпыт, Николай Чарушанов. Николай Чарушанов. Анимпади сапронап алампатыллара норуат матыба, үрің тұллу кәрі мәлбәстүр. Түхілгі ақыр сөғын, үйәхе бір ұлуғын дүллікін хелеген дұрғон әр жүрін ансамбыла. Салаятчы Эдуард Чоросов.
Күндігірі чүлер хүйеғытык маңы жыны хергеті қайдақтақ күрдік нұруат таланын ақтыра. Бігі сахабы түретін тойығын жоңғы сәргеға тердерлері өсітігіл ұтыстығын тердек қайын. Аркаделік сейф мелодиятығар себеккелер дүхілгеға ұллыр Трофим Миронов. Трофим Миронов. Вот на веге блютяги сахарациональный инструментар народной коллектива. Усран слаячи сахариспубликатым культурным тюля улегете Николай Хабусаров. Күні доғыттор білігін түхілгеға беге
кем тоттар бир дойдулах бутын. Сорным оланатынан опера онны балет ударысыны театрын салискатын, күн бәғі, олонқа хуяғар, сақаныр одны әртіға, үртік аты хүкпет, Феодосия Шахордина. Алексей Калининская мелодия тығар, барыта үчугай. Күнді бір дойдулахтырым, ұйгулах юбилейдағы хығынан әғарделейбін дәжоллах дарабай болым. Народная артыга, кен тоттар бир додулах бит, Феодосия Шахордина. Түлгі көрсе қайын, той қайы республикадағы үре күреген гран-прита. Раиса Захарова сыртық атығыр тәрелер республикадағы үре күреген гран-прита бир додулах бит, Ариан Федоров. Сахнародная поэта Хемен Данилов тыллар, Аркадий Алексеев мелодия тыгар, Үерю. Сига тулга, сидеки
сепсерин, дейбирде харкаты. Биле бин минерим сипеди. Республикадагы үрөт рахтарын тыйлага Ариан Чодоров. Күндү доктор түгүлгенсигер көрсө кайын кен тоттар бир дойдулак бытын. Беги сака нурота сүгүрүер ырыхып бытын. Үһе бир улуун уонна өргөт нелеген бочотта колоктогун. Сака народна яртыгын. Сака серинеги музыка үрдүкөс колатын датсынын Мариевсеевна Николаеваны. Захар Винокуров мелодия тыгар. Юбилею рета. Народная артина, кем доктор Гирден Лахты, Мария Евсеевна Николаева. Күні доктор түхілгеға көрсі өққайын үйе білулер, әдер кәскелі ақтолар ачы бұтын кендікі сылларға эстрадай кетігер кеңнік білінірер. Беге кем доктор ол бұтын әғарделі көрсі өққайын Иван Лаврентьев. Иван Алексеев тылдыргар, Аркадий Алексеев мелодия тыгар, умнуллубат ол кустук. Thank you.
бір сас келбет құрдығы. Білгенда мен өйде бен көлге сырдан әкімінан бінарен. Чәбедемда қатын бұна жылдыры. Білгенда ғаны істәбе. Көк чумпу Өмістің сағаққа таянан кірбеді. Амақан мен ұмдамай, қарақтан сүппәді құдай ұқыстығы. Жылға бен әппәді қолнамын қызжамын, Білген дағын істәбі. Чата Иван Лаврентьев. Күнді көрекшілер бет. Үйәқ бұтытық маңы жоны әргеті. Көрергіл құрдық үйәе бір үтәғе саға националин инструменттерін оркестры народнай коллектива көлуенелері сетімнер. Бұ коллектив білден тұрар, дәті бет тағамнақ толар отчылардын сағалан народ таланнақтарын көтчақкіні көтетер. Онтан білеген бұт үйілгеға көрсі өк бет. Беге Республика быт, бүтін Россия кен тұттар толыра отчыта. Беге кен тұттар бірді дұлақ быт. Хебескай союз народны артыға бірді дұлақ быт. Анегина Горовна Ильина. Сақа народны поэта, бүтін тұбыру қаптылдара, Панина Иванова музыката, тапталы рета.
Советский Союз, народный арты, агент доктор Бирга Дулахту, Анигина Горовна Ильина. Махкал! Эй, эй, джолу, юрюны, саман сайыз, ұяғынан. Барбытыгар, бұл күнді бәлі, күммет көрірі, эй, джол бары. Махкал, джолла қолу. Радамир Борисов баяннағы оркестрге музыката сақалы матыптар. Түхілгеға көрсің, үйе бүрітәғі народ инструменттарын оркестрін народный коллектива, онна Владимир Боярский. Thank you.
Владимир Боярский, Ивона Юхеврютяга, Сахарацинали инструментарный оркестрин, народная коллектива, Усран Салаячи, Сахар Республикатын культуратын төйлег улегите Николай Хабусаров. Онна оркестр солистара. Әғарды дерге тіл барар, үйе әмдетегі күлтура департан.